Da·o anga na·simang baksa ia Sa Serikani odhai 29-niko chanchirimna gita sikenga. Maidake Isolni manderangara Isolna ka·saachim, aro Isolni torong nokko rikna on·gilachim, uko anga chanchiatna gita sikenga, maina an·chingni theme-anba mondoliko rikani ong·ani gimin, mo? Mondoliko rikani ong·ani gimin. Ka·sarang, da·ode na·simangde gilja nokkode rikjok. Baghmara mondoliba rikjok. Hale anga na·simangko aganenga, ia mikka kimpret ba mikka telipgipako salope galgipako dakna gita earthing-ko on·bo. Aro anga ru·uta bilsirang re·angaha, bilsi 7-rang ong·aha, bokme pakoba agana, tawaro na·song uko on·kuja uko on·bo, ong·jaode goerakugen, ong·jaode manderangna danger ong·gen, inemna anga aganengachim gilja kamtingrango gode, saobade sigen, bon·gen, katgen. Uni gimin na·simang ua earthing-ko name on·bo, copper wire-ko dape, copper wire-chi string doe, uano indake maiba, indake rong gimik dakena busu busu dakgipa donggen, uko on·bo ine aganenga, bisongkoba anga paraken dakbo uko ine aganenga, maina iade highest ong·aha aro tower chua. Uni gimin any pointed, iron pointed ukode iron, ukode mikka telipgipa nangtelaigen aro. Iade a·bri chuao rikaha dakona aroba. Uni gimin uko dakbo ine aganenga, seng·gnangan uko dakbo, tejarangoniko tangkako bikotnabea an·tangtang on·gilbo. Mo, uan nambegipa ong·a. Baita ong·gen uko mamungara. 10000-rangsan maigen, mamungan nongsrangjawa. Tikan tikpajawa mo, tikan tikjawa. Uni gimin knarikbone, maidake dakate namgen. Isolni nokna on·gilani gimin an·ching chanchiangna. Daud rajara dakpile Isolna ka·sara. Aro biara Isolna torong nokko rikna sikbeenga. Aro bia an·tangan rikna minachim. Indiba Isola agan na·ade dakgrik rakgipa, na·ade riknabe. Indiba anga seokaha nang·ni depante Solomon rikgen. Nang·ni depante Solomon rikgen, na·ade riknabe, na·ade dakgrik rakgipa, na·ade riknabe. Indiba bia gamongrangkode chimongaha. Una skangan an·ching gni ia Sa Serikani odhai 22 pod 14-ni 16-kona poraibo, uamang on·gilaha, chimongaha. Da·ode ua chimonggimin in addition ine aganenga. In addition to the building materials I have already collected for his holy temple. Ia uni rongtalgipa torom nokna anga jekon already collected, ua chimonggimin baksana, in addition to that, un baksana biara on·na sikenga. Hai Daudni on·ako niate nichengna hai. Daudara baita on·achim. Daudni on·ako an·ching chanchiatnane, Daude bia an·tangni gamoniko on·engahana. Daud aganenga, ua an·chingni damsan chimonggipin baksana anga inditako on·engane ine aganenga. Pod 4, pod 4 aganenga. 112 sona, 112 ton sonarangko on·ahana. 112 tons of gold. Baita truck sala nanggen. Ton 10 10-rangsan on·aenga, mo. Ba ton 20 salgenchim ong·mingba, 20 tons salgenchim ong·mingba, 112 tons donga. Baita truck nanggen, na·simang chanchiatin, sona rarapasane, iaba sonakosa. Aro ia sonaba, ramram sona ong·janane, an·ching A·chikku poraiode Ophirni sona, Ophirni sona ine. Ophironi sona sane, Ophirni sona ong·ja. Ophir minggipa biap donga. Ia Ophir minggipani biapni sonara bilongen sona namana. Sonarangko na·simang dingtangatna man·a. Bengali sonarichi re·angbo, Bengalirangni sonade maiba dake roll gol dakgispakna ma. Indakpile ga·suja. Biharirangni sonari dokanoni re·angbo, Biharinirangni sonade on·tisa namkalenika. Khasirangni sonana tarigipani re·angbo ukode na ga·suote niken. Ine gimin indakgipa sonani quality-ba donga. Aro iara Ophir minggipa biapni sonara bilongen namana, the finest, the best ine agana. Nambatsranggipa sona, uko 112 ton sonarangko on·jokna. Truckrang salbaode, maiko salbaengsim sonana. Ba, truck ge·dok ge·sni, ge·chatrang salbana nanggenchimba mo. Sona salbaengana, ina. Saona, Daud. Wa, ramram dajoka. Unode truck dongja, uni gimin rot garirango salbana nanggen. Maiba bostu salgipa, indake gada gari, indake kada matma gari, matchu gari, indakgiparango salbaskana nanggen. Baitaken procession ka·a gita nikpilgen. Sona arirangko salbaakon nion. Uni ja·mano bia maiko on·ahana, uni ja·mano bia rupako on·ahana, silver, iaba potbrion dongenga. 262 ton silverrangko on·ahana. Wa, 262 tonko badita truck salna nanggenok. Chanchiate nibojok na·simang, rupa rarako salbaenga. Na·skangara sona rara, da·ora rupa rara. Uandakgipako salbana. Da·ode uko chanchiate nibo indakpile on·jok, wa. Mane biara leader, biara leader. Uni giminsa bia an·tangan on·chengahana. Uni gimin jensalo on·ani ja·mano bia aganaha, bia aganahana, pod 5 agana. Who will follow my example and give offerings to the Lord today? Sawa da·alo angni on·e mesokaniko ja·rikgen? Who is going to my example mo? Who is going to follow my example? Leader-rangde indakgipa leader-rang ong·asa namaro mo pangnan. Uni gimin, anga pangnan an·tangni mondolioba indaken maiba ka·ronga. DK-oba anga indaken ra·beaha angni padot ong·mitingo. Indaken anga aganaha. Bokrum lak 2 tangkako Kapoor Agency-na A·chikni ring·ani gitko print ka·ataniko on·na man·ja. Da·ode cheque bounce ong·aha. Case ka·gnokchim Delhi High Court-o. Crore bate tangka bon·genchim Garo Baptist Convention. Uni gimin anga Bibragreo dal·gipa sobao Robibaro anga ra·beaha. Na·song mondoli gitchamna, na·song 5000 on·ode, chinga mondoli gital mangmang, chinga 10000 on·skagen, ine anga ra·beaha. Ja·manode grap grap tokemna on·tokaha. Minggni dongachim, mingsara ong·jok Working Women Hostel, blacklist ka·na am·ahachim ukoba, uaba Atal Bihari Vajpayee BJP-ni government-ni somoio. Uni gimin ua minggnina anga ra·beaha, ABDK-ni manderangko. Na·song on·eni, mondoli gitchamrang, bilak wa·sagipa mondolirang, na·song 10000 on·ode chinga 20000 on·gen. Anga ra·beaha. Uni gimin an·chingkon dakbo, ka·sara ripengrang mo, leader-rang. Sawa da·alo anggita ja·rikpana griskenga, gaoradijaenga ine Daudara aganengachim. Isolna ka·saani gimin, who is going to follow my example? Bia aganaha. Da·alo sawa on·gen? Unon mai dakahana, pod 6-oni na·simang niange nibo, ino aganenga. Da·ode pilak nokdangrang, leader-rang, ma·chongrang, general-rang, captain-rang, sipairang, rajani office-o sason ka·anio bak ra·gipa administrator-rang, mai dakahana bisongara, on·ate sikjachim, indiba mai dakkunani on·ama, maidake on·a bisongara, an·ching uko chanchiate nina mo, they gave willingly, ine agana. Officers all gave willingly. Drani gimin ong·jana mo, drani gimin ong·jana, kusi ong·gen on·jokna bisongba. Hai, an·ching on·na hai. Isol jongjongna, Isolni nokkosa rikna am·enga ine willingly on·jokna. Baita on·ahasai, uamangni on·ako chandime nina jok da·ode. Chandime nion, bisongara ia Isolni nokna on·gipara sonakora ton 188, 188 ton sakgol. Ramram jajokni. Tonon chano 188 tonrangko on·jokna. Bilongjok. Aro Greek-rangni bilongen nambatsranggipa costliest ong·batsranggipa ia sonani tangka, gold coins ine agana, iakoba bisongara 10,000 on·ahana, 10,000 on·jokna. Ine bilongen ga·sugipasa iade. Uni gimin iako on·jokna uamangara. Iade bilongen ga·sugipa sona sachim, aime sonani tangka sachim. Ukoba bisongba on·jokna 10,000 on·ahana. Aiao bilongen darics ine agana ia tangkakora, darics. Darics tangkakon 10,000 on·jokna. Uni ja·mano bisongara rupako, silverko 375 ton on·ahana. Wah, ga·sujokde. An·chingde nok grikna nemna ordinary rodko ra·eni. Rod ra·eni, aia, rodrang galaide. Rod ra·pachimna, ine agana. Rod ra·pachimna foundationon bita lak re·angjok. Rodni daman bilangjokde, ine agana. Ide rod ong·ja, ide iron ong·ja, ide. Sona, rupa, ruparangko so·na bisongara mo. Uni ja·mano maiko on·aha? Bronzeniko on·ahana. 675 ton on·ahana. Aro an·chingni irongipa rod inggipakora 3,750 ton on·ahana. Bilangjok. Ga·sujok, baitan costliest ong·gen ia nokara mo. Una skangba gilbanjok chu·ongen, indakpile on·ahana. Indakpile Isolna on·jokna. Da·ode indake on·emingna mai dakjokna, pod 9-o agana, people rejoiced over their offerings. Jekon bisong willingly kusi ong·e on·jok, uko on·emingna manderangara rejoice, katchabeana, kusi ong·jokna. An·chingde on·atani ja·mano, aia, da·ora tangkakoba ruang ruang dakaijokde, ingenchimo. Saobade, saobarangde indine ingenchim. Angan dake chanchako nikjama, changsaode. Bilsi gitalo, neng·takkai suit gane re·anga dakaha. 100-ni noteko Isolna on·gen ine chiko skang dakaha. Coat gane re·angaha. Gilja nokona sokode bilsi gital Happy New Year on·sotokaha. Happy New Year, Reverend, Happy New Year, Happy New Year, salam ka·aha. Da·ode offeringna ra·bakoba bano ska, andi kudi gisik ra·jajok. Jepoma, coatoma, ia cholani jepoma, coatoma, coat jepo knokate salongkatode, 1000-ni note sa. 1000 sa. 100 on·amachimde angade. 1000-de. Dikdiksade indake chanchiongkata mo. Indiba angara apsan chanchijok. Ia 1 tariko bilsini skanggipa salo Isolna ia 1000-ko anga kusi ong·e maina on·na man·ja. Uni gimin anga iako kusi ong·e Isolna on·gen. Ine anga ua 1000-ko Isolna kusi ong·e on·atjok. Uan demonetizationna skangsa ne. 2015 bilsio, mo, 2015 bilsio. Nikjok, indake Isolna anga on·ataha. Da·ode maina an·tangni on·ako rasong dakengani ong·ja. Indiba anga mingsakosan aganenga. Aia, 1000-chimde. Ni chanchirikmana 1000-kon mo. Da·ode iade a·gilsak indakpile bang·en on·jok. Aro willingly on·jok, kusi ong·en on·jok, sikbeen on·jok, aro on·emna bilongen kusi ong·tokahana bisongara, aro people rejoiced over their offerings, uamangni on·anirang katchajok, for they had given freely. Maina bisongara gisik ka·tongo ra·rika gnang on·jana. Freely, and then on·ahana. Wholeheartedly, gisik ka·tong gimikchin Isolna on·ahana. Uni gimin Daud rajara katchanian gapjokna. King David was filled with joy. Katchanian gapjokna. Indake on·ana. Ka·sarang, an·chingba on·e niboda Isol. Gilja nokko rikmanoba kam ka·giparangna nangkugenba. Na·simangba jakgitelgipa mondoliko ra·na nanggenba, namgipa pamongko ra·bana nanggenba, pamongna 10,000 dormahaba chanchiaide ong·jaoba, mo? 10,000-chi pamong jikdeko mai dake aldugen? 10,000-chi da·o mai dake choligen, 10,000 tangkachi? Uni gimin uko chanchie niboda. Skangode krima banrangko ga·su ga·suani kina rongbeachim. Changsa anga list-ko niaha. Bang·e ru·utkuja, bilsi 4-rangsan ong·aia. Pamongrangni dormaha 1500, 2500, 3000. Bang·batsranggimin Belparani pamong 15,000. Aiao, dugajok. Indakesa on·aia na·songnara, inemna anga chanchibeaha. Aiao, an·chingni manderangba, pamongnaba, Isolni nokdangko nirokenggipanaba, an·chingni ka·saaniba dongja. Tangkana kia an·chingba, on·na sikja an·chingni manderangba. Uni gimin, ka·sara na·simang on·e nibo Isolna. Anga na·simangna da·si aganachim, January 1 tariko 2015 bilsio Isolna 1,000-ko on·na gisiko skangkode, aiao, 1,000-sade, angade tangka minga dongja, ine chanchie ong·katachim, indiba kusi ong·e on·jok ja·mano, indiba ua apsan jaon, January 26 tarikode, angaba 1,00,000-ni cheque-ko man·skaijok. Angade tangnaba darangonikoba tangka man·na ka·donganiba dongja, man·na nanganiba dongja. Indiba January 26-ko 1,00,000-ni cheque-ko man·jok. Meghalaya government on·jok angna. Pa Togan Nengminja Meghalaya Award for Social Service inemna angna on·aha. Aro andake angna certificate-ko on·aha, citation-ko on·aha, aro 1,00,000-ni cheque-ko angna cash award-koba on·aha. Angade Isoloniko expect ka·eba on·ja. Indiba kusi ong·en on·a. Uni gimin na·simangba, na·simangni pamongna nanggen, pamongna reasonable pay-ko on·na gita nanggen, pamong kusi ong·en na·songko nirokgen, sandigen, aro na·simangni nokdangrangni, na·simangni dedrangrang gisikni gita tang·dogen, gisikni gita tang·doe Isolna ka·saaniko man·e, na·simangni nokdangni dedrang sudrangrang lekka poraiao namen chu·sokgipa ong·angen, patianiko man·gen, patianiko man·gen. Da·o mainan dakpile on·na ka·donga? Uko anga on·titi chanchiatna. Mainan dakpile on·na ka·dongjok tangka sonarangko ia Israel manderangara, Daud, uni sipairang, uni manderangara mainan dakpile ka·dongaha? Skanggipao, pod 11-o agana. Bisong agana, "Everything in heaven and on earth is yours, O Lord." O Gitel, ia a·gilsak aro salgisako donga gimikan nang·nin, ine agana. It's yours. Ia nang·nin, O Isol. Ia a·gilsako donggipa pilak gamjinrang, wa·alrang, mandeoni kingking gimikan nang·nin. Aro chingni wi pa·gijagipa salgio donggipa gamjin pilak gamchatanirang nang·nin. Uni gimin kenjana. Maina Isolara patigipa ra·ronggipa ong·ani. Gnigipao aganenga, pod 12 aganenga, "Wealth and honor come from you alone." Gamjin man·e cha·ani, aro mai honor, mande ra·ani, nang·onisa sokbara, nang·onisan, darangoniba ong·ja. Uni gimin chinga maina kengen? Gamjinba Isolonisa, gamni Nokgipa Isol, a·gilsakniba salgisakniba gamjinni Nokgipa Isolan, aro gamkoba Isolan on·gipan, mande ra·anikoba, mingsing minggamanikoba, chu·sokanikoba on·gipaba Isolan. Maina kengen? On·na, agana. Indakesa kusi ong·e on·jokna. Uni ja·mano maiko aganenga? Uni ja·mano aganenga, pod 14-o aganenga. "Everything we have, everything we have has come from you." Chingni je donga gamrangde, chingni man·giminrangde, nang·onisa Gitel, ine aganenga. Everything I have, everything we have. Anga jeko man·paha gamjinrang, an·ching jeko man·paha gamjinrang, dedrang sudrang gimikko man·gope. Uara mana sawa sa·nana uarkora Isolonisa, come from you. Nang·onisa Gitel ine aganenga. We give you only what you first gave us. Nang·ni chingna on·paanide, ia Gitel nang·na ra·baani on·pagipade, nang·ni on·chenggipaonikosa nang·nade ra·bae on·paenga ine agana. Uni bisongara on·na kenjana. Uni gimin bisongara on·na kenjana. Isolna on·aniode loss dongja. Loss dongja. Oe chong·mot. Anga college-o poraimitingo, BA poraimitingo, kangal BA poraiengachim, BA poraimitingo. Kangal BA poraiengachim. Longpant-ba second hand-sa. Cholaba second hand. Second hand palgipaoniko bregipasa. Uko gane gane anga college re·paengachim. Indakeming angni jokmitingo anga tuition ra·achim. Aro anga pamong gita Tura Police Reserve-ko re·dilachim. Aro anga mande sioba angan gilja ka·dilaha, bia ka·atnaba angan arrange ka·a, nakolatnaba angan arrange ka·a, Sunday school-koba angan re·dilaha, special prayer meeting angan ka·dilaha, duk ong·giparangchi re·e ka·dimeataniko on·a, pamong gita anga college-o poraimitingo nidilaha, aro angasa gilja nokko rikdilchengaha. Da·ode na·simang Police Reserve-ko gilja nok namako nikenga. Founder ong·a angade ua giljaniba. Indake ong·engon, gisep gisep jokmitingo angara tuition ra·paa. Ua tangka man·paachim. Da·ode College Student Union-ni gilja ka·gipana re·angjok, I mean college student-rangni union ong·ja, gilja ka·gipana re·angaha. Uno re·angora Lindrit, Sir Lindrit sagi skiaha. Biara aganaha. Ua nang·ni budget-oniko on·uni, ine. Angara budget dakenga aro angaba. Badine budget dakenga. Gong 10-ko ia an·chingni ABMDK-ni ma·dol gitcham rokomena chotna nanga, gong 10. Da·o dongrikenga gong 15. Indakemna gong 10-ko Isolna on·gen. Gong 5-ko anga okkri amchakjao college re·o cha ringna dongen. Ian angni budget, gong 5 angni budget. BA poraimitingo, gong 5-de anga cha ringna dongen. Da·ode agana, ua nang·ni budget dakgipaonikon chunggijanikon on·eni, ine. Angko anga sai tatakata knaijok. Angko mane tatakata dake nikaijok. Ia salko na gualjawa on·eni, ine. Ja·manode angaba jekba knokaha. Aro gisik chidi Isol, o Isol, anga nang·nan double on·engachim gong 10. Ade gong 5 mangmangsan ra·rikaengachim. Ine anga Isoloba bijok. Suk ong·jaha. Da·anba, da·anba ukon on·eni inaia. Ba chunggijanikon on·eni inaia. Ra·rikgija on·eni inaia. Una anga gilja jokosa on·nara nanga. Ja·manode anga gong 15-kon Isolna on·na changaiaha. An·tangna budget-de zero ong·aijok. Kusi ong·aijok. Skul saani dongja, on·jok, gong 15-kon Isolna on·jok. Gong 10-ko rokomena chotna inemna. O rokome. Bokme ma·gipa ong·jane? Rokome. Indiba ia hawa kanani rokome, nikosa agane pampang ma·gipa. Ina. Mija angni srogipaba gong 10 ha ra·bo. Mikron dal·a dal·ja, gimik dake nikatenga. Korangara ra·pana sotama. Gisimgipa mikronko nikpiljajok. Mikka te·lik bang·a gita dakaijok. Dakangaijok. Korangara. Kan nang·ni tangkanba ra·bo da noba. Da·senga dak. Da·senga dak, ino ra·aha. Jeko inoba ra·jajok. Ja·mano anga chanchia, o Isol, angni budget-de aro double ong·srangjok. Gong 5-sanchim angni budget. Da·on gong 10 ong·jokde. Double ong·jokde. Anga namen chanchipilate nia, da·ang kengkeng chanchipilate niaha. Aiao, angara tangsa indake dakgipa ong·achim. Indiba Isol da·ode angko ra·dojok. Aro da·o na·simang maming saloba bebe ra·jawa, anga indakgipa ong·achim. Anga indakgipa chongrigipachim. Indiba na·simang chanchiatna gita man·jawaha. Da·ode anga choligipa ong·aha. Da·ode anga bilsignijok a·palni mikon ra·bajaha. Ua gitchaman dongkuenga aro bon·kujaenga. mirang nosto ong·a. Maina skang gita dakemni mi rate ramdamna man·ja, border cha·ue katangaia. Ratjok, da·alan chimonggen, da·alan knalan maragen. Undakgipara dondamna namja aro cha·na. Mian topiljajok. Uan dongkuaenga, bachi galatgen. Uni gimin ukon cha·na nangaenga, bilsi gnijok pale pale donbaiaha mirangkon. Isol pattijok, dedrang su·drangko pattijok, dedrangni poraianirang chu·sokjok, angni ka·tomon namen ka·srokbejok, angni dedrangara gimikan master degree holder, aro chonbatgipade PhD degree-koba man·jok, doctorate degree-koba man·jok, anga namen katchabejok, O Isol, na·a angko ra·dobebejok. Ong·a, da·nang Sir Lindrit ine agananga. Nang·ni kattao pangchakesa agana da·nang ong·chongmota. Ia ma·gipa uni giminsa on·ana. Salgini gamba, a·gilsakni gamba Isol ine on·ana. Man·e cha·ani, grike dongani, aro mingsing minggamani mande ra·aniba Isolonisa re·bara ine agana. Angni noko donggipa gamjin pilakan nang·onisa aro nang·na angni on·paanide, nang·ni on·giminkosa, nang·ni on·chenggipakosa angade nang·nade ra·bapaia. Ka·sara, na·simang nokdangkoba indake rikeni, Isolna ka·saemina, jaksrame on·eni, na·simang ia, na·simangni ia Borsalgre mondoli, na·simang diljawa. Namen reasonable pay-ko na·songni pamongna on·e, na·songni pamong kusi ong·e nokdangko chalaie, dedrangko poraiate, ua gisiko nange kam ka·gen, na·simangni dedrang su·drangko skigen, skie agane mande ong·atgen, chu·sokgipa ong·atgen. Chu·sokgipa ong·atgen. Anga na·simangna mijalon aganengachim, Jehova nokko rikjaode uko rikgipa rikramaigen. Isol gri rikode rikramaigen. Na·a je dakebo strict dako discipline-ba ka·bo nitimgramaigen. Dedrang su·drangko nitimgramaigen. Chu·sokjawa. Chu·sokjawa. Angni su·gipa demechik dal·batgipani gnigipa bi·sa, demechikgipa aganengachim angni su·gipa agane. Angkode Isolo bi·na agana nangja. Angade Isolon bi·a, an·tangan Isolo bi·aia. Agana nangpilrengjok da·o. Isolo bi·boda ine agana nangjaengjok. Angkode Isolo bi·na agana nangja ine agane. Ian Isolo bi·engjok. Oe, maini gimin? Isol nirokskaha. Isol ka·saskaha. Isol sangskaha. Isol pattiskaha. Skango achi tektekka iako neng·e neng·e. Uni unona gari, jawani gari kentarango re·a. Bangladeshchi re·ango bisongde dake Jorampura Mission Hospitalni bilsi 50-niko manioba cinemani gitrangkoba wate mina chrokaide bisongra. Ino agana, তোমার গাড়ি ভাঙাতে আমি যাব না। তোমার গাড়ি ভাঙাতে আমি যাব না। Nang·ni gari kentao, nang·ni gari be·ao anga re·jawa, ine me·chikara jechakenga. Me·asara anga nang·ko bia ka·emna anga miranggen, ine aganenga. Nang·ni bang·a be·gipa garirango anga re·jawa. Angaba bang·a garirango re·bejok. Oe, neng·goke re·bejok, indiba da·ode Isol gari gorarangkoba pattijok. Isol angna ka·sabeaha. Uni gimin an·chingba Isolna ka·sae on·eni, Isolni nokko rikeni, mondoliko rikeni, indiba ka·sapae iako gisik ra·bone, bisongni gisik ka·tongko anga aganatna, Daudni gisik ka·tongko. Daud indine aganenga. Bia aganenga. O Lord our God, O chingni Gitel Isol, even this material we have gathered to build a temple. Ia je on·anirangko chinga chimongaha nang·na korom nokko rikna, to honor your holy name. Nang·ni rongtalgipa bimungko mande ra·nasa on·aha. It all belongs to you. Ia pilakan nang·ni ong·a. I know, my God, anga angni Isolko uia, that you examine our hearts. Na·a chingni ka·tongko na·a sandirikite nia. Sandirikite nia. And rejoice when you find integrity in our lives. Chingni janggi tanganio kakket ong·aniko, integrity-niko, cha·chipila donggijaniko na·anikon, you rejoice, namen katchabea. An·chingni ka·tongko da·alo examine ka·genchim ong·ode, Isolara kusi ong·genma? Can God rejoice when He examine our heart? Can He find integrity in our lives? An·chingni ka·tongo kakket ong·aniko Isolara nikgenma? Nikgenma? You know, I have done all this with good motives. Gaora dakna ong·ja, seng·a dakna ong·ja, rasong de·na ong·ja, indiba ia nang·na on·anirangara with good motives. Nama miksonganiosa nang·na dakjok ine agana. Unigimin ka·sara an·chingba with good motives. Nama miksonganio susana badanaba ong·ja, gaora de·na rasong daknaba ong·ja. Isol an·chingni ka·tongkoba examine ka·anichina kakket ong·ani dongama dongja, integrity dongama dongja. An·chingko name nichina Isol an·chingnaba patigen. An·chingni nokdangrangba mondoli. Nang·ni ka·tongba mondoli. Nang·ni ka·tongan gilja nok. An·chingni nokdangrangan gilja nok Isolni. Uni rikna hai an·ching Isolna ka·sachi, rongtalgipa, kakketgipa, cha·chipila grigipa gisikchi, with good motives, nama miksonganio, to honor His name, uni bimungko de·dona, rasong on·na, rasong on·na. Maina agana, to honor your holy name ine aganenga. Nang·ni rongtalgipa bimungko rasong on·na, rasong on·na. Hai an·chingba indake rike ninama, ripengrang? Isolni ka·saaniko man·gen. Da·ona bate nambatgen. Baghmara mondolio badita bipek donga, gimikan namgen. Iano da·alo dongenggipa an·chingni dedrang, su·drang, chadamberang Isolni patianiko man·gen. Isolni ra·doaniko an·ching man·gen. Uni gimin indake dakna man·na gita hai an·ching changsatai git mingsako ring·na, gitko ring·e, Isolo bi·e, an·ching an·tangtangko Isolna pakbate, an·ching rokaniko indake matchotatgen.